Mmelaelwa wa dingwaga di le 27 o ka fa tlase ga tlhokomelo ya sepodisi ka kwa boekelong. Tse ke ditlamorago tsa Sontaga phakela fa lekolwane le ne le tlhasela le go kgakgautana le basireletsi ba dikago tsa SABC. Mo go yona tiragalo eo go fitlhetswe mmelaelwa a tshotse lekwalo le di-flash drives tse di neng di belaetsa. Se se gagamatsang ke gore o tsene jang ka fa gare ga dikago tseo. Re tlo sheba gore o kene jwang, o fitlhe jwang gore ba fitlhe ka morago a kene. So re bone ho etsaetse eng, and then ra sheba le mo o sejeletswang teng ka dikhemereng ra bona diphosonyana tse pedi tse tharo tse leng gore ke tsa security tse tshwantseng di lokisiwe. Sepodisi se tsweletse ka dipatlisiso mo kgetseng ya maiteko a polao kgatlhanong le modiredi wa tshireletso yo a thuntshitseng mmelaelwa. Go tlameha gore ho etswe diphuputso bane diphuputso tseo ke tsona tse tla hlaisa gore na motho eo tsela ya thuntseng ka yona na molao wa mosireletsa gore a ka etsa seo kapa hona le tsela eo ka fumanang gore molao o robilwe. We have provided him with the lawyer, SABC lawyer, and we are going to respect the investigation. Khabagare le phata la di-Hawks lona le tsweletse ka dipatlisiso tsa go thuba go sutlhelela ka fa dikagong tshenyo ya dithoto le matshosetsi. Re thabela gore motho a ntseng sena o tshwere empa re kgola gore maponesa a tla sebetsa ka botebo ho etsa bonnete ba gore kaofela ba ile gore ba amea ketsong tsena tsa go leka go senya demokrasi ya rona ba tshwarwa. State tlamile se fane ka the highest form ya security, and if ntwe re bitsa e loreng ba ethola re bitsa highest form of security, it will mean that we do not have a security karana. Resources and expertise must now be put to use. Our state security services must get to the bottom of what seems to be a coordinated attack on key institutions in our democratic order. SABC e re tlile go neela ka tshegetso ya maikutlo a loago go badiri ba ba amegileng ga mmogo le badiri ba tshireletso. E ikane go dira ka tsotlhe tse nang natso go ka thibela go diragala gape ga tiragalo ya mothale o.